Gin ɛ Philemon Daud Sam, ɛ nyibi kuaar kɛ keny ban ji sma balbal ben kawaja. Gin ɛ dal di din kum ben wen ni leader. Ɛ di din ku gok ben ni presentation. Topic taban gok agi building a community culture of values. Topic ni taban ɛ pochin da ikin, makati yom kum bo kin yom ɛ community leadership wa. Ikin di yom kum pangtin, gen di yom kum ikin dal tin yang ka wet yang kin. Dan wa bal ni yaw, topic wan na che. Ni lead di yom kin ya, you know, yom kin ekin lubdi, wa makati di yom kin they are engage in discussion. Di yom kin ekin kodi, o ikin di yom kin goktin culture bita ikin. U bal yen ni ikin community yot min te koya, di yom kin ikin buwak nan ke ikin yotin. Wa shan ikin community yot min, ikin lazim dotin culture bita ikin ti. Ikin dotin wi ikin te bati, o sir ikin ekin wi ma o ki. Tieng yot nana be. Wa ikin bordo dotin values bala yor ikin te bati. Lanu, yani, fi modern world, tini nga chinene, any community organization or civil society organization, taban built upon two things, culture and values. Wa ikin, ashan, yani, community ikin yot niya. Dan ikin dotin culture ikin wana go hoke. Na, ashan ikin untin poya di yom kin, ikin community yot min te poya, hatta lo ikin di yom kin bal kin pangtan mukhtalifin, fa lisa, yani, values taban ikin yot min innu dinga bo nan kati ikin ti. Ashan kida ni leader, ekti maka bal di yom kin tini, isma ka tini di. Dala ikin gokti, dinga bala kwada bindun jek ba. Yani jek, ti jek ikin di yom kin daltin, wa ka bala ikin buwan kin ji, yong kin ji. Pangtan ba ikin ti, yuar kin bor kin mut ikin ti. Os ikin lor ti yot. Yani ti jek ikin wa lal kin. Anka gin ikin buwan yot min di yom kin yot. Wa hatta lo ikin kem ni ji, hatta lo ikin ba kin siga. Ma siga da be budan ba, siga be ti jek, bal di yom in jot ni ya. En jeka bala kuwak luk tin ji, os duwat nun tin ji. Ashan kida ni leader, ngeji na pot innu ikin di yom kin, ek maka di yom bal kin, yani, good understanding culture bita Maban, values bizat, yani values ana ma argwak non kubihin. Fa dita, de gina poya ikin ne, lanu ngeji na pot innu zaman values, one of the values bita Maban, culturally, example taban. Yani, iza maka duang chi, ikin diaranda, yani, otin chot no si, mat ni ma duang achial ba. You know? Lanu, wiya kan imo ku chi iki, mat mo iki maka duang achial ba. Yani, ekin di yom kin lo das jong ni ador banki. Lanu ekin mon ni ji. Okay. Da values. Ashan kida gina wan kan sikir, ikin fi zaman ma kan chir chir ni da yor jete. Lakin asa wakanin tamba ba lek tin wakin. Ashan kida ikin di yom kin ashan ikin bal kin yom kin community leadership. Pangtan tayan. Ashan community yot ni ya, ikin lazim gokti. Min gabala mena urkun te wak ba. Ikin wak ba, yani, we can learn from each others. We can engage. Di yom kin through the engagement, ikin dal mina lertin, os ikin dal yom kin pangtan bala yuartin. Wa ni leader, ngeja, ikin di yom kin bal kin mushkila jamid bita innu mistrust bal ikin ti. Wa ashan to rebuild the broken trust, ikin lazim engage. Okay. Ikin engage, wa ikin bordo da lertin the failures bita ikin ti. In that way, ikin tita yumkin bagdar wa kabala lek timbara and prevent, yani prevent, ya nan ginin ta nan ginin lead ba. Fa da yumkin, I think, for your semen. Wa Culture taban, yani, is very, very important to any human life. Kan ikin culture ikin dal ni, ikin de yumkin ma gadirin ashan dotin in, yani, how our forefathers laid our communities. Fa ikin bigdar mumkin dotin yam tagin gelba. Wa da yumkin waka ikin bwaka, you need to dig back a little bit about our cultural perspective in terms of leadership wise. Fa ikin de yumkin dal talartin wa min shunga nos ikin wotin yam. Taban maka go nan ikin, kan yin bala nan ikin tan gok tumba. Ter win taban ma wet ko wana ba. Yin kan bala ikin lazim gok tum. Yin kan bala ikin lazim wak notin address. Yin kan bala ikin tut yet. De atolo ikin kep jek. Lanu common interest bita ikin ka gabila. Okay? Gina common interest bita ikin ni. Atolo ikin bal kin pang kin tele. Lakin gina taban ikin nyak yo gabila. Wona gabila. Wona gabila o dinyam. Okay? Wa ken ikin yong tin jero ke. Fa da yumkin gina bart ma common interest bind all of us together, you know. Fa no matter what, ikan ikin pen yako, or ya pen ni menge. Fa it doesn't matter. Lisa yin ikin koktin ji nyak ni. Ashan kida ikin lazim koktin yotin. Wa honestly engage, yani, in terms of contribution bu ikin bwaka nang tin community. Fa ashan kida, yani, leader, ikin de yumkin engage on this. Bwaj ikin bwaj engage ta mingir nan ta ba. Fa gina tani innu, you know, how can we learn from the past mistakes? Yani, the leader mumkin can define that. We also, yani, the leader in the cultural identity. Lanu identity taban, yani, when you have identity, idal de yumkin your, you know, always your confidence. Lakin ibok na. Lakin the moment innu ikin kalas balnin identity crisis, ikin de yumkin ot na bal bi yuart ni ngache. Yani, one of the biggest challenges ikin balkin, ya kan gok, yani, tu kawani or tu bunya oljeti. Wada hamiyata ge, ikin de yumkin, luga de yumkin ata diyet ikin. Wa yen tuk, ya gina yen gabila. Yen tuk gina yen gabila yani. Ashan kida ikin lazim community leadership with, yani, makada yumkin yingin ten, yani, jiji ken ji. Ikin lazim to tinya, and guidance need to be, you know, articulated, wa kef ikin mumkin, yani, tubda ketinji, culture ketinji. You see, wakani be bun be na man ikin ke pan engage, maka bizat, duangan os maka nyingin ten, lazim ikin ke ngeran loktin, wa kabala wa mapan, ke ben me ta mek bal nyingin ten, wa ge kitin kinos wa ge gina. Lakin aman dal tin ikin, dan ikin yetin, asa ikin, yani, ikan yers, ikin balk mushkil jamid, yani, king ban bizat, ya, in terms of culture, ikin balk mushkil jamid. Ke jet ni wen, os ke jet ni wen, yani, culture taman yuwa tamba. Wa da bok de kan ngati ikin se, wa bok de, yani, mujhud kabir, la ikin makata de yumkin bala, yani, you know, know a little bit, yani, in the importance of the culture. Fa da yumkin, I think, wakanene bok de kan. Only yumkin ek maka balk malumat aktar al mabanu values that yumkin leader you need to be a part of it. It doesn't matter. I balk mushkil ya. It cannot take us anywhere. Ya balk mushkil, it is not the priority. You know, the priority is now, how can we learn from the mistakes that we committed and moving forward, engage and talk, discuss, and come up with the ideas, good ideas, how we're going to protect our culture. Also, yani, kef ikin mumkin, yani, go back to the values of Maban taban, yani, ashan ikin dal tan yumkin otin yam. Fa da yumkin the most important thing. Gina bardu, ya da yumkin, will talk cultural in the cultural identity. Gin gabal gin ikin det na shin gok tum ba, we need to work together. Okay? Ikin lazim kan tana share and define our common destiny. Our common destiny huwa pon ma ban and handing over, yani, culture, generation to generation, whether in terms of leadership or in terms of expression, in terms of, you know, social way of life. Wa kene taban need to be handed down to the next generation. Fa lanu ikin wa kan chini ikin nene. There is a changes, you know, the world order changes a lot of things. Wa immediately mumkin our culture will be, yani, mumkin nut tambara changes be nene. Ashan kida ikin lazim baltin a very strong community leadership that protects our culture, protects our values. Fa be budan ba na man ikin bigem kin goktin kuten ban, ikin baltin, you know, poya inno. So all of us engage in ideas, engage way forward. Fa wa kene tam be a lot of work from us. Ashan kida, before we go to the action plan, first we need to talk. We need to come up with ideas, you know. Fa gena bala ikin te, kan mushkila nung de ikin work the lecture. And then mushkila ne bada ikin bar dok ngono. It doesn't work in that way. Mushkila kan ikin penen, let's engage right away. Okay? Lanu ying da bada ba, yan jego ka we. Mumkin bana chini kine ne, mumkin chini kine ter ying da. Taban ying bada ba until the day i mumkin oto konji. Da yumkin wa mumkin i gokte ying ba we. Lakin ikin kan chin tetin atalo ikin chin por lisa fi. Okay? U ying taban ikin daltin can think mechanism, we can put the mechanism, kef inno we can prevent it. Some of them will be prevented. Okay, but sometimes it's not, you know, will not be prevented. Fa da yumkin, I think, gena ba, lakin gena bala ikin taban kan ikin dependent, ikin gena da kala do do chuti, u tani ikin ket ni gena nang do ikin do. Fa ge poi poi wan ikin de yumkin ok tin che da bala chi ma. Bizat bana ze Junub Sudan, do ikin taban, you know, we have to be creative thinking. Lan at the end of the day, ikin ang keng bang, ikin ang ma bang gabila. You know, fa da yumkin, I think, gena da yumkin. Eke tani mumkin, I think ni leader. Ikin amman go an yorji, wed yorji. Nam, tubari yumkin. Ma ikin amman wed ma fi zon bita Mamur neken, wala zon bita Chimchid neken. Fa ikin dotin zaman wanate. Lan gina zaman ma ban kan was very powerful in terms of community leadership. You see, even though ekin de yumkin balkin resources, ze ba chod chini ngachini pao, but still they able to protect ban ban. They able to mobilize. They able, even though ekin chi chod bar tam i magada chit non, right? But still they communicating. Yan tuang kam ben ekin wokunda, ma ban wokunda. Kan bi gharib, wala fi shumal, wala fi, you know, center bita ma ban, or junub, or sharik. Fa ekin wokunda communicating kan gin bala gina ma ban nyak diki. Okay, look at that, a very strong unite. One of the example, de yumkin tiyan jen inno zaman de tuang giribat sittinat, Mamur nekin de yumkin am ne tuang nang ketum. Yani, they build alliances. Ik buin katidin. Okay? Look at that. An alliance was built in agreement, inno kan ikin atin on magdun temid, lakin kan dagbala, de yumkin de kan mungin, dek buin kadi. That was alliance, like, you know, North American Alliance, Atlantic Alliance. Like, you know, fa ma ikin bar balkin genne good, you know, way of thinking in terms of leadership. Lanu, there is nothing you can succeed without alliances. Nang ma ikin, nang Mamur neken, nang nas, you know, makadu yumkin wen ma ikin zaman. Ungin nen ikin acha, yani, the moment you want to alliance with Magek or community tani, immediately ma ban subject you to so many names, okay? Wa da gina gina ikin dal fail nen. Fa tomorrow we have to look at Self awareness. Okay, self awareness taban gina puɔth is very important. So the moment you have knowledge, the moment you have information about surrounding, your surrounding, easily you can think, you know, community will think outside the box. Wa di, yani, gina ikin bit hina. But then, most importantly, we need to connect our community with other communities, you know. Like, nang dita yumkin ma ikin bar in terms of leadership, cultural leadership alliances. You know, fa di yumkin wag min waka ikin buwak nang tin ne. Gen gabal war nang di bugamba. Asa ikin, we are like isolated community, you know. Wa da ikin nong tu mushkila ni nyama fi Junub Sudan, iza ikin bes ikin bajada ne. Lanu, ma kadi di yumkin way ma, they need to have, you know, information about, first, about South Sudan, secondly, about our surrounding, and third, about, you know, culture bita ikin zatu and values. But at least, even a way ma community leaders da, you need to connect with all the surrounding. Self-awareness, you need to have more information about your surrounding and information in social life. Fa wakanin bita yumkin da ya bugan. Unang ma ikin, yani, ma kadi di yumkin bala musulin like zaman bita Mahmud Nekka. Nang ikin, zaman bita Tunchi da. Lanu ashan Tunchi da yumkin, yani, ikin wargan banji, he has to build a very strong leadership. An balkin mutarjim bita eke, yumkin kede important. You see, fa genin bita yumkin bala achaba. Wa ek nong taban le benefit bita ma ba. Sometimes it yumkin yodi ma for the sake of benefit bita ma ba. Lakin zaman achin ikin bal mushkil bita da. Fa I think the leader, we need to look at, is it important for us to have alliances or connect our community with the other communities? Okay, fa it's something that we need to talk about it maybe tomorrow. Anka connection taban is, community connection is very, very important. Lanu the moment i dita yumkin community inka ban connection, then naman wag beta wak ikin bong to shimbar ikin mok wak mok very, you know, very weak enough in terms of information and knowledge about, you know, what we want to talk. And also, kan ginga ben ikin more easily because we don't have information about what is happening in our surrounding. Fa da yumkin, I think, wag min wakana leader, I believe, you know, I will be talking on it. And then, madi makabal beze elders in makabal knowledge about background about our community leadership and culture, you know, values that circulated fi zaman bita leadership bita ma ikin zaman. Lanu gene ya tiang gene ta yumkin inu ibalki yige, ibalki Mamur taban, you know, is a commander in chief bita Ban. Wa ibalki maka ze luma ne kan tung ku ikin tang. Fa tung ber ek wo ko da. I don't know the way they communicating, the way they communicated their message is very unique, you know, very unique. Yani, I impressed. Yani, naman lukta ma innu ek when they start building the alliances, but I'm still digging into many one nang ek ne. Taban alliances, I think nang ek ma ik maka tuak tu. They are the one who did, you know, negotiation between Bunyketit and Osi, ekin leadership, Maban leadership zaman. Ashan kef ek ngod mumkin, you know, tuang ti and tuang tambal kan benefit, you know, and benefit ekin edigina, and then, you know, so they agreed. You see? Fa wakane mafrud gene waka al waqt nikin ke in bala acha, maka buwakan aka community leaders. You know, you shouldn't disconnect, you know, yourself, you know, out of nowhere, and then yumkin at the same time messing up the community leadership, you know. Fa de yumkin wag no bala ne lead ang waqtin. Fa ik ma bal tin ne lead, ikin dit yumkin yortin. Wa I know this discussion taban, will be live on Facebook as well, connected with YouTube. On YouTube, fa da yumkin jek guak ni nini. I begin to make some notes on jek guak ni wong da jek culture da, I put it in the notes. So that's why I'm saving on my, you know, Google and my blog fi Google. Anything nang tini wen the thing will be saved and then will be reviewed. Lanu ni nyamo ikan balnan imkaniyat bita bilg, I think we are going to publish, yani, some of the cultural perspective that we said here, odiya kudamba. Lanu ikna man gawun balaba ikn gad nusajil. And then, when the time comes, we going to take the notes and then write as a public. That's how things supposed to be happen. Nan ikn come and criticize me. I'm okay, you know, I don't have any problem with that. Well, most of the time people say, "Oh, you and Jibril has the problems." Somebody has to tell me in front of me instead of going making, you know, some allegation somewhere. Fa ya iba, criticism is a power. You know, when somebody criticize you, that give you power, and sometimes you need to acknowledge. That's why on my video, I said it very clear this year, enough for political confrontation within our community. Let's build, start thinking how we can build a community culture of values, you see. And we can aid our community leaders with, you know, advices, what, you know, they're supposed to do, and, you know, da yumkin gina balanene. You cannot be strong when your home is broken. First, you need to make your home strong, and then you will be strong outside. But that was some of things that I mentioned in my video when I said, "Let's forgive each others." And for 8 years I've been advocating for political issues, which cost me a lot. But this year I have to acknowledge that mistakes, and let's start building a viable and sustainability of our community leadership. You know, fa politics ta mo non to ba, I still, one day I will be there, you know, as long I'm still alive. But most importantly, we need to think about building a strong community that lead by examples, and also, you know, helping a community to build a very strong community cultures of values where our forefathers led our people with courage and ikin dit im mo we to poya ware. We ikin, we need to be proud of that. Maban are rich in culture, Maban are rich in values. But if we dig a little bit back, we can be able to apply some of the values that our people have for the betterment of our community today. You see, fa de yumkin gina balnen juang ikmak de, ikin de yumkin yot na lead. So juang dolla, ik wet.